Gabriel. Sanibonani babukeli be-Dop Hot and Fresh. Okhulumayo uMam Sophie wePhila Sande NGO. Sibased lapha e-9 Street eMzinoni Township. Sisebenza nge-health, ne-welfare ne-GBV. Ku-health sisebenza ngabo-HIV and AIDS, siphuma singena amakhaya ngamakhaya sifuna ama-defaulters, sisize nama-chronics laba abangakhona ukuyozilandela ama-medication. Ku-welfare siyakhona ukuthi sisize abantwana ngaboma-birth certificate, ngama-ID, but asizenzeli, sibambisene ne-Department of Home Affairs. Konke amadokhumenti afunakalayo siyakhona ukuthi sibasize siwathole, sihambe nabo indlela ukuze bazi. Bese kuba nalabantwana aba-vulnerable, abanye abanganamazali, siyakhona ukuthi sixhumanise ukuthi bathole impilo bafanane nabantwana bonke. Bese nalaba ama-headed child family, siyakhona ukuthi abantwana, umntwana abuyele esikolweni. Laba abanye abancane ababhekile sibafunela i-place of safety ukuze babe ne-future engcono, ngoba impilo yanamhlanje ifuna ukuthi abantu bethu bafunde bazokhona ukuzimelela bamise amakhaya. Bese senza i-GBV, bese senza i-GBV. I-GBV sisiza kakhulu kulama domestic violence, kulama abuse, njengoba sizokwenza i-16 days of activism on the 5th of December. Yila sizokwenza khona imashi, sinikeze i-memorandum ku-station commander wethu, iy'khalo zethu zonke esikhala ngazo, ukuze nabantu bangahlali kuma-abusive relationship, bazi ukuthi uno uma uthe kumuntu no, umuntu kufanele understand ukuthi uthi no, ukuze impilo iqhubeke. Ungahlali ugcilazeke ku-relationship uthi wena ukhalela ukondliwa nokwenzani. Sikhona singama-NPOs nama-NGOs ukuthi silalele iy'khalo zenu, sifune iminyango efanekele ukuze nisizakale. Akunamuntu onelungelo loku-abuser omunye umuntu. Le mashi izobe ikhona la eMzinoni, izobe isiyokhona la iPhila Sunday ngo-9. Simashe, simashela ekliniki yase-1 eMzinoni Clinic, la umcimbi wethu wonke uyophelela khona, kuhlangane ne-open day yasekliniki. Okay, ilanga lethu lizobe lime kanje: ngomhla ka-5 sizosuka la ePhila Sunday ngo-9 ekuseni, kube nemarch ezosuka la ePhila Sunday iye eMzinoni Clinic. Upart 1 wethu kuzaba khona i-chairperson yethu uMr Zondo azowelcome i-community na wonke ama-stakeholders asakhona, bese uyabatshela ne-purpose yale march ukuthi yini. Bese kuzoba nale route esobe sihamba ngayo, ngoba niyakhumbula ukuthi uma wenza imarch awuzenzeli, uba ne-permission oyithola, i-permission of gathering. Leyo letter izobe isitshela ukuthi sizohamba ngakuphi ukubheka e-1. Masifika e-1 kuzobe sekumisiwe vele amagazebo nako konke, wonke ama-stakeholders azoba khona, abo right to care, abo HIV and TB care, abo ANOVA, abo health, abo SASSA, i-Home Affairs, i-DSD, wonke ama-stakeholders azoba khona arenderisha ama-services wabo ukuze umphakathi wonke ozobe ukhona ngalelo langa usizakale kuyinkinga abadibana nazo, ngoba wonke amagazebo azobe asiza ngomsebenzi ofanelekile, ngoba sifuna ukuthi umphakathi wethu ube nolwazi, ungadideki, ungafi unganalwazi, ngoba esikhathini sanamuhla abantu bethu bayaswela ulwazi. So thina sikhona ukuthi senze ama-awareness nangawo lama campaign, nangawo lama dialogue, ukuze umphakathi wethu ube aware if kunento ebaphazamisayo ku-health, ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani, sikhona ukumsiza. Ku-welfare naku-GBV sime kakhulu, njengoba uyibona imarch iqhubeka nje, iqhubekela ukuthi abantu bethu bangahlukumezeki, bazi ama-rights wabo. Sacela nje umzalwane oyi-one okholwa umoya asithandazele, then so that we can start with the whole proceeding this. Angeke ngikhombe ngoba ngazi ukuthi abanye sigcineni enkonzweni, but ngiyakhomba kanti nawe uselifini okholwa umoya nje. Please, can anyone please? Cela sivala amehlo ke sisi. Umphefumulo wethu uyabantwana sesikhona sihlangene wethu namandla wonke, siyakhuluma wethu ube kanye nathi, uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sisazoqala le march, uNkulunkulu wethu namandla wonke. Konke sikunikela kuwe, Nkulunkulu wethu oyingcwele, ukuthi thatha indawo nasekuseni, Nkulunkulu wethu ophilayo, kuko konke esizokwenza kule ndawo, Nkulunkulu wethu oyingcwele, uthathe i-control egameni likaJesu waseNazaretha, amen. Thank you very much. Mangazizwa ngathi umoya uyabuya kancane. Without further waste of time, ngicela ukuxolisa ukuthi ngeke sizoqala manje. I think we should have started way earlier than this. And because of some few technical glitches, yeah, let me say technical glitches, iwasenza ukuthi ngeke sibe a little bit late nyana. Ngiyaxolisa kakhulu. Find it in your play in your heart to forgive us. Nisixolele kakhulu. But next time we try to do things better than ngendlela ekungayo manje. Ekuseni angibuyise khona abafundisi la. Oh, they are still on there. Sawubona, mafundisi. Ngiyaphila, mafundisi. Right, ekuseni angibingelele umphakathi waseBethali and all protocol observed. If nabe kunabafundisi, kunabangcwabi, abobani bani, then all of them, then like ngiyambingelela and you are welcomed. Ku-program that is only seen by few, I think kubhalwe ukuthi Dr Zondo. Ya, ngiyacabanga ukuthi kubhalwe kanjani, but igama lami angisuwu Dr Zondo, Sibusiso Zondo. Yeah, right. I'm standing here on behalf of iPhila Sunday to welcome each and every one of you. We have taken isikhathi senu ukuthi nibe khona la nizobungaza lo mcimbi, if nangabe we call it umcimbi, or le march ezoba khona today. This is done in partnership with so many of our stakeholders. The reason being, asifuni ukubonakala as if iPhila Sunday is taking a center stage in everything. For us then like to continue, kumele sibe in partnership with other organizations. That is one of the reason why we have invited ukuthi like siyenzeni sisonke collaboration. Women and children are the pride of each and every community. They are indeed the future and the promise for a better tomorrow. So the killing and abuse of women and children is a crime against humanity that we must condemn at all costs. We can't sit back as men and society and not say anything. And again, we cannot pretend as if all is well while we were facing this senseless killing of our kids, especially abantu besifazane. Ukuthula kwethu as men, that simply means we also promoting ukuthi lento le ayiqhubeke iye phambili. We want to make a call today through this march ukuthi as men, let's take a center stage in stopping this senseless killing of abantu besifazane. We want to unite the society as men, but the only way for us to do that ukuthi like we need to take that leadership role. The fight, it needs all of us to work together. It starts in our own homes. I've got two young boys that I'm grooming ukuthi let it become their responsibility to respect umuntu wesifazane, and it goes as far as challenging our cultural and community practices that might be promoting the gender-based violence and the femicide. So in a nutshell, we are here today to say no to gender-based violence and femicide. We are here to raise our voice to say enough is enough. Turning a blind eye is not a solution. So, bosisi, bomama, bhuti bethu, losuku lwanamuhla, let's make an impact. The only way for us to do that, we need to raise our voice. In our own corners, we need to raise our voice ukuthi enough is enough. We can't let our country ukuthi ishabalale ngale ndlela eyenzakala ngayo. So sisamasha today, I just want to make it a clear call, especially to us men, ukuthi we can do better. Whatever situation that we're facing right now, men must raise up their voice and say enough is enough. Thank you very much. Lesi-practice bobaba, akusibobaba kuphela aba-abusive, nani bomama niyabashayela bobaba and nani nizoboshwa, ngeke kuboshwe bona bodwa. Sicela namuhla ke sitshintshe indlela yokwenza konke lokhu besikwenza okungasikahle. Le march isivuselele sonke ngaphakathi kithi ukuthi sibe ngabantu abangcono ukuze nalabantwana bezemva kwethu bazokhula impilo engcono. Sizocela-ke ukuthi njengoba sesizawuphuma-ke simashe sibheke khona e-1 ngoba ne-traffic bathi seyikhona, nisilekelele nje sifike e-1 sidlulise lo mlayezo. Sinawo nama-IC material esizowanikeza umphakathi ma sisahamba siya le-1, sibanikeze ukuze bazokwazi ama-rights wabo ukuthi nabadibana nezinto ezizofanele bayenze. Umphakathi wethu waseMzinoni uyadingeka kakhulu ukuthi usupporte lama-event esiwenzayo njengayi-16 Days of Activism. Akufanelanga siyiqale ngoNovember igcine iqale ngomhla ka-25 November igcine ngomhla ka-10 December. Yinto ekufanele yenziwe every day ngoba impilo esiyiphilayo emphakathini ehlukumeza abantu and abantu kufanele bawazi ama-rights wabo njengoba sinawo nama-stakeholders wonke esisebenza nawo, nabo-advocate bakhona, NPA ikhona, DOJ ikhona, iSAPS ikhona, bonke laba sibambisene kulama cases esiwatholayo ukuze umphakathi wethu ube aware. Akungabi into yakanye ngonyaka, kufanele kube into ya every day njengoba sibambisene nawo wonke ama stakeholders sisebenzisana. Uma ngabe into ethize kuyakhe organization ningayenzi, uyarefera, uba ne-referral form, urefere loyo muntu kumnyango oright ukuze asizakale athole usizo. Yiloko ukubambisana kwethu okukhulu nama-stakeholders njengababo DSD, abo-SASSA, abo-Home Affairs, abo-DOJ, abo-SAPS, yiwo ama-stakeholders nabothuthuzela nala wethu ama-organization esibambisene nawo ukuze umsebenzi ube lula, ngoba umsebenzi akusiwo umuntu oyi-one, umsebenzi womphakathi wonke, ngoba umphakathi wonke okufanele ukhulise indawo yabo. Kini mphakathi esikubeka kakhulu injongo yethu ukuthi asifuni kube khona umuntu osalela ngemumva onganalo ulwazi lokuthi mawudinga usizo kufanele uye kuphi. Abanye abantu bethu bayashona ngokuswela ulwazi ukuthi uyasaba ukuvela ngaphambili. Thina siyakudinga ukuthi ungu-anonymous noma ubone i-abuse kamakhelwane, i-harassment, uze kithi usitshele, thina sizoya kulelo khaya, ngeke siveze ukuthi nguwe nethi sifuna ukuseva lo wamphefumulo osenkingeni ongakhona ukuyisiza. Umphakathi kufanele ume ngey'nyawo namhlanje uzokhona ukuthi usize abantu and na ukhulume nathi indaba yakho igcine kithi, ayiphumeli ngaphandle. Thina siyasukuma senze nedi umsebenzi sisize umphakathi. Nani-ke emakhaya akungagcini kuyi-16 Days of Activism namuhla kuphela, akube yinto eyenzakalayo, sonke sibe yilihlo, sibe indlebe yomphakathi ukuze umphakathi wethu uphile impilo engcono, nalabantwana abasafarishayo ukuthi abakhona ukuya ey'kolweni, babheka amakhaya, abanye bayaqiniswa, abakhona ukudlala babe ngabantwana. Naloko siyakulwela ngoba umntwana kufanele akhule angumntwana ukuze azohamba zonke izigaba zakhe, azi ukuthi umntwana unesikhathi sakhe sokudlala, unesikhathi sakhe sokufunda, unesikhathi sokuthi abe nomndeni wakhe. Le mpilo le ukuthi abantwana baya-abuse, basetshenziswa kanzima, baphenduka abomama bamakhaya babancane, asiyivumi leyo. Siyayilandelela, sifuna ukwazi ukuthi umntwana uhlalelana ngayo esikolweni, inkinga yomntwana ikuphi. Nathi siyaphuma singene kuma-companies esicela kuwo lokhu esikucelayo ukuze umntwana abuyele esikolweni. Okubaluleke kunako konke, u-DSD noSASSA uyasiza naye kakhulu kuzinto ezinjalo. Siyacela kumphakathi nawunawo umnikelo ukuthi kuney'mpahla abangasayigcoki ezingasasebenzi, azingawisi ama-wardrobe, iy'cathulo, izingubo, bangaletha la esenta nokudla. Ukudla kungalahlwa, sinabantwana aba-vulnerable, abanye abanganabazali, abanye vele ba-adopthiwe, kodwa sifuna ukuthi nabo baphile impilo esimadi. Nawunayo into ongayisebenzisa ekhaya ungakulahli, noma kungaba ifurniture. Kunabantwana abanganamibhede, kunabantwana abanganalo netafula lokubhalela i-homework. Onako obonayo ukuthi awukusebenzisi, sithumelele kona thina esenta, ngoba sinayo ilist yabantwana bethu laba aba-vulnerable ekufanele sibanakekele. Sicela ukuthi isandla sivuleke, ngoba mawupha uNkulunkulu uyabusisa lapha, ngoba ukusiza lo mntwana ngelinye ilanga lo mntwana uzosiza wena. Kunyanga zonke, kunyaka wethu wonke siyaba nama-dialogue, sibe nama-campaign, sibe nama-awareness, sibe nama-health talk la esikhulumisana khona nomphakathi, sifundisa, sidistribute ama-IEC material ukuze bakhona ukufunda nabasemakhaya. Siphinde futhi kuma sibe ama-campaign ukuthi sobe sesidistribute ama-condom njengalapha ku-N17 la kuhamba khona ama-truck. Siyaba nayo leyo campaign enjalo ukuthi sodistribute ama-condom nakubomathaveni nakula kungama-hotspot khona esibona khona ukuthi abantu baningi ngaleso sikhathi, sibanikeze i-security ukuthi nawo ama-condom kufanele bakhumbule ukuthi bahlale bawasebenzisile. Bayakhona abantu abavolontiyayo bazosisiza. Njengamanje kusenta yethu sinabo abavolontile abasipendelayo, abanye beza bazosilekelela ukuklina, abanye bayeza bafuna ukungena nathi ama-door to door, babone ukuthi umsebenzi wethu esiwenzayo, bafuna ukuthi basisize nabo bafunde. Kunalabantwana laba abanye abezayo bazofunda nama-homework, bayeza amavolontiya nawo basisize kuma-homework wabo noku-aplayela abo-NSFAS nokuba babe nama-bank account-ke lapho sisebenzisana nebhenki lase-Absa, ngoba kulabantwana ababathathela ama-charges, bayabavulela ama-bank account free of charge. Ngomhla ka-5 lapha ekliniki e-1 sobe simise wonke amagazebo, wonke ama-stakeholders azobamisa amagazebo wabo, azorendarisha ama-services wabo. Abanye bazobe badistributa nama-IC material ukuze abantu bazi ukuthi bayifundele nanoma basemakhaya, bangasokoli. Sinawo namakhasethi, uma ungakwazi ukufunda sinawo namakhasethi esikunika wona ukuthi uzoyidlalisela ulalele uma ungakhoni ukufunda. Kodwa on the day wonke ama-stakeholders azoba khona, awukho umsebenzi ongeke utholakale lapha, konke ozabe ukufuna. Ngisho nabo baba siyabafisa nabo ukuthi babe khona, bazokhona nabo ukwenza ama-test ahlukahlukene, ngoba abobaba bayasisokolisa kakhulu, bayabaleka makufika kule ndaba yokuthestwa yokwenzani. But namuhla kufanele bavuleke amehlo ukuthi know your status kuzokusiza ukuthi impilo yakho uyiphile smart. Phansi. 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 Viva! Viva! Bomama nabobaba nabobhuti nabantwana. Anginizwa? Yebo! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Phansi komzabalazo wabomama, phezulu! Phezulu! Phansi kokuhlukunyezwa kwabomama, phansi! Phansi! Phansi kokuhlukunyezwa kwezingane, phansi! Phansi! Phansi kokuhlukunyezwa kwabobaba, phansi! Phansi! Phezulu ngokuphathana kahle, phezulu! Phezulu! Phezulu ngokuripota ama-case, phezulu! Phezulu! Phezulu ngokuripota abantu abahlukunyezwa izingane, phezulu! Phezulu! Phezulu ngokuya ema-police station, phezulu! Phezulu! Phezulu ngama-social worker, phezulu! Phezulu! Phezulu ngama-organization esebenza ngezingane, phezulu! Phezulu! Phezulu ngama-organization esebenza emphakathini, phezulu! Phezulu! Phezulu ngekliniki yase-First Street, phezulu! Phezulu! Hayi, kushoni nje ingoma eyi-one, banzima basekhaya. Yeah. Sihlanganyele la ukuthi sizo hand over i-memorandum yethu e-police station yaseMzinoni. Singabomama abasebenzela umphakathi, singabobaba abobaba abasebenzela umphakathi. Yimi loyo. Singabomama nabobaba nezingane zomphakathi waseMzinoni, sithi sizocela la ku-station commander, ubaba uNkosi waseMzinoni e-police station, ukuthi sicela ukuthi asisize, alwe nathi, asisebenzisane nathi ekulweni nalokuhlukumezeka kwey'ngane nabomama nabobaba, ukuhlukumezeka nje okwenzekayo emphakathini. La namhlanje sithanda ukuthi sihlale kuphela, baba. Siyabona ukuthi siyalwa, kodwa ngathi asifinyeleli lapho ekose sifike khona. Imizamo yethu sonke, ngathi siyahluleka. So siyabona ukuthi angeke size siyilwe sodwa le mpi, idinga ukuthi sibambisane siwumphakathi, singama-department wonke akhona lana, ukuthi sikwazi ukuthi silwe nokubhebhezeka kokuthi abafazi nabomama nezingane kanye nabobaba kuphela ukuhlukumezeka emphakathini wethu. Ningama-case aripotwayo esiwabonayo ezindabeni, omama bayabulawa kakhulu, ingane ziyadlwengulwa nazo, zilethwe emakliniki, ziyiswe ema-police station, ngabe sesikolweni. Abobaba basakhala nanamhlanje ukuthi abaphatheki kahle mabafika ema-police station. So sithi ngale memorandum le, siyathanda ukuthi namhlanje sibe nobudlelwano obuqinile ukudlula lokho okukhona, ukuthi siqhubeke sibambisaneni siwumphakathi, singamaphoyisa, singama-department wonke akhona, ukuthi silwe ne-gender based violence. So ngizofunda nje just a short summary of what the memorandum actually states. So it says Pillar Sunday is a non-profit organization, so they are the one who are bringing forth the memorandum. They operate within Gert Sibande District Municipality under Govan Mbeki Sub-District, Basebetali, ngokwendawo, and they are advocating for social and health issues. So what we are actually asking as umphakathi sihambisana nePhilasande ukuthi to equip volunteers with skills enabling them to respond to the effects of the AIDS, the HIV and the gender-based violence. So there's more that needs to be done as far as skills and training for our field workers, for our volunteers on the ground. When it comes to handling cases of gender-based violence, how do they actually do that so that they don't compromise our cases that are being brought forward? To support community-based HIV programs, to support community-based HIV prevention and gender-based violence awarenesses, njengoba sitsho ukuthi kaningi kaningi masihlangene, asisebenzisaneni ukuthi konke lokho esikukhulumayo sikukhulunywe ngezwi elilodwa, ukuze nalaba abahlukumezayo ngaphandle babone ukuthi umphakathi uhlangene, umphakathi ulwa uhlangene, bazokwazi ukuthi nabo babone ukuthi amandla basenawo. So kubalulekile ukuthi njengoba siwumphakathi, sila singama-organization sonke, sikwazi ukuthi sisize amaphoyisa, si-report ama-case masibona abantu bahlukumezeka emphakathini. You also have the right to come and report those cases, angithi? So to also change i-behavior and the stereotypes around the gender-based violence, to create a safe environment for abantu bethu ukuthi bakwazi ukuthi ba-report ama-cases ema-police station. So konke lokhu siyacela namhlanje, sithi siwuPhila Sande, siwumphakathi waseMzinoni, singajabula kakhulu mangabe singasebenzisana ngokubambisana, sikwazi ukusiza umphakathi. Siyabonga kakhulu kule ndawo. Shaya izandla phela masikhaya. Asayinwa phela. Ewu, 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 ewu. Bopha, bopha, bopha! Bopha! Fasa, fasa, fasa! Phansi nge-gender based violence, ngaphezulu phansi nge-gender based violence, phansi. Phansi! Lingisanosisi uthe phansi ngabomama, phansi, navuma, ayithi nivumile. Okay, ngiyanibingelela mphakathi. Igama lami uCaptain Nkosi, I'm a station commander la eMzinoni. Senginenyanga ngifikile la eMzinoni. Njengoba nibonile ephepheni, nabe abanye babonile ephepheni ukuthi uCaptain Nkosi ne. Into ebaluleke kakhulu nje ukuthi. I-reason yami yokuba la yini, kuba i-station commander, ukuba ngiyiphoyisa futhi, ukuthi ngisevise umphakathi. Phele kahle, umphakathi uthole konke okudingayo. Njengoba nisendele memorandum lena, iyasikhuthaza nathi singamaphoyisa ukuthi khona senze kahle. Ngiye ngitshela abantu abaningi ngithi uma ngabe simaphoyisa funa siyisebenze ngale ndlela ukuthi uma njengomuntu ovuka ekuseni ageza, ngithi ayibuke esibukweni, isibuko siyamtshela ukuthi ukusiphi isimo, bese uyalungisa la ulungisa khona. Ngithi uma ngabe ukuleso isibuko ngeke siqamba manje. So umphakathi ngeke ngiwuthathe ukuthi uyisibuko kimi. Konke lokhu esikwenzayo singamaphoyisa, umphakathi sibuka kiwo, and uma usitshela ukuthi lungisa lana mphathi, lungisa lana, lungisa la, silungise. Ama-stakeholders wonke aphathelene nokuthi sisebenze nge-gender based violence. Ukhumbule i-mandate lena vele yawonke ama-department ukuthi when it comes to i-gender based violence and femicide, kumele nakanjani si-assist i-community. Yiko silapha e-police station, sinama-facilities whereby uma ngabe umuntu afika azokhala nge-domestic violence, kuwo wonke nje lama-cases aphathelene ne-gender based violence, sine facility yethu sibiza ukuthi i-victim friendly facility. Asitreat i-case ngokuthi mawufika lapha phambili e-charge office sikhulume lapho. Sikumisa endaweni lapho uzoba comfortable khona, sikhulume nawe, siyisebenzise leyo ndawo leyo. And nekhotho nalo sibambisene ukwenza ama-protection orders nama-harassment orders, nama-department aka-social nayo kophila sande, na wonke nje ama-department sibambisene nawo. Ngiyajabula kakhulu nje uma njengoba uthe asibambisane. Ya, okokugcina nje engizokusho ukuthi hayi bo, nangu December ufikile, akudisembeke phela, asigowisheni ngaphandle kokushayana. What I've noticed since ngifikile la, abantu bayashayana baba. Ngiyibeka njengoba injalo, bayaphuza abantu, bashayana. Like njengenyanga ephelile nje nginama cases engiwareportile amaningi, ama-assault GBH nama-assaults. Ake kwehle nokushayana. Cela nibatshele, ngifike nje endlini umhlebele ukuthi "Ah, noma angikashayi," ukuthi cha, ake niye kukushayana namhlanje. Awumtsheli umakhelwane wakho lapho ukuthi ake niye kukushayana, awumtshele mfana. Azameni nakanjani-ke ukuthi uma sekudekile le mane uhambe uyolala. And nalento yokuthi abantu basuke lana ebusuku, uyahamba uyale edrobheni, uyophuza khona, ngithi uyabuya ngabo-12 ebusuku, uhamba lapha esigangeni uyedwa, bayambulala lapha esigangeni ngoba bayambamba inkunzi. Abantu aba-avoid to do that ne. Isicelo sami esikhulu leso. Sibambisene, ngihamba no-Warrant Officer Makwakwa, sibambisene, uyena isekela lami. Uma ngabe kunenkinga, i-office lami livulekile. Le memorandum le engitholile ngizoyithatha very serious, and it's a genuine complaint abantu abanayo, so ngizoyithatha very serious, ngibuke ukuthi silungisa kuphi. Ngiyabonga. Siyabonga, sishayeleni izandla mphathi. Sishayeleni. I think now we are going to move on to the second phase of our program. So I think sonke sizongena nje lapha ethendeni for a very short program as we continue discussing issues of gender-based violence and HIV. But we have services all around. We have our mobile clinics from good Department of Health. We still have our police if you have anything that you need to ask. My name is Bernice Mashilwane. I am the clinic operational manager at First Street Clinic. Today it's our open day and the 16 days against women and child abuse. Sizocela kakhulu ukuthi singumphakathi waseMzinoni sibambisane ukuthi. Sisebenzise ikliniki ngendlela efanele. Nathi sibasebenzi basekliniki siphathe umphakathi ngendlela efanele ukuze sikhone ukusebenzisana. Because if there is this barrier between the clinic and the community, ayike abantu bazofa bangatholanga uncedo ngoba abantu basaba ukuza ekliniki. And nawe ekliniki mawunikwe i-task ethile, yenze ngendlela e-right ukuze ukhone ukuphila. Manje sincenga impilo, not umuntu. Igama lami nguPrecious wakaSoko, ngisebenza kwa-DSD. Ngisebenza eGovan Mbeki nge-GBV. So i-16 days of activism. Kusenhlizweni yami ukuthi ngikhulume nabantu abasha. Lokhu okwenzakalayo sikwenza 365 days, not just nge-16 days of activism. Ngifuna ukukhuluma nomuntu omusha ohlele ekhaya ukuthi une-responsibility yokuthi siphile ku-zero GBV. Kanjani? Asingabi abantu besifazane aba-dependent kubantu besilisa. Umuntu wesifazane kumele asukume azenzele something ukuze akwazi ukuzimela ngelinye ilanga. So umuntu omusha, the best gift ongazenzela yona ukuthi ufunde and have your own certificate, uhave your own degrees ukuze ukuzimele ngelinye ilanga, ukuthi lo muntu wesilisa uma ehambe kushiya ukwazi ukuma ungakhaleli kuye. Senzela ukuthi ungabi lo muntu odependa uhlale kuye ngama-weave we-4000. Zithengela wakho ama-weave umuntu wesifazane, and ungagcini lapho, ungajabulisa ukugibela i-BMW ongayazi nokuthi imalini. Gibela imoto yakhe ehamba ikhwehlela la endleleni, amandla akho. Abantu bayohlala bekhuluma, kodwa ungabi umuntu wesifazane odependent emuntwini wesilisa. Thatha i-responsibility, be responsible ukuthi wena you are not living ku-GBV era, but wena you are going to reduce i-GBV. Kubomama bethu bakhonile ukubekezelela imishado engabekezeleleki, kodwa thina mabangasiphushi ukuthi sihlale kuleyo mshado ngoba leyo mshado ibuhlungu. Kodwa bomama mababe indawo yethu yokukhosela, mababe indawo yethu la sikhona ukukhala khona uma sibuyele ekhaya, bakwazi ukuthi basivulele izandla ezimhlophe. So sima-social worker sima la ngaphambili, sithi asifuni abazali bethu bakhulise abantwana aba-bitter, kodwa sifuna ukuthi bakhulume zonke iy'nkinga ezibahluphayo. So ayiqale ekhaya le ndaba ngoba i-GBV yenzeka emakhaya. Thina sifika sima-professionals, asithatheni i-responsibility sibantu abadala. Nge-16 days of activism sithi no to GBV. Phansi nge-GBV, phansi ngokuhlukumeza abomama, phansi ukuhlukumeza abantwana kanye nabantu besilisa. So bogogo, bantu abadala, uma sibiza amakhampeyini afana nalawo kuvelela nina, abazukulu benu nabantwana benu abaveli. So sithatha le mlayezo-ke namhlanje, siyacela ukuthi niyindlulisele kubantwana benu, nibazise ukuthi bangahlali entweni engahlaleki, bangahlali kuma-abusive relationship ngoba bazibulalisa ngamadoda ngento ababengayikhontrola bona ebebangayenza bona. So nibantu abadala, imane esikhaleni for abantwana benu bakwazi ukuzimela, nibaphi ikusasa bazokhona ukuthi balisebenzise kusasa. Singabi abazali abaphushela abantwana bethu emshadweni, kodwa sibaphushele ku-education. Igama lami nguDr Wakathanjekwayo, ngikhona la eGovan Mbeki, but i-office lethu liseMbalenhle, siku-Men's Voice Organization. Siyinhlangano elela abobaba, ukuhlukumezeka kwabobaba. Thina si-check-a sibone ukuthi no man, kunenkinga, kune-gap ekhona ekuhlaleni because abobaba akukho la bakhala khona. If u-check uthola ukuthi abomama kuba ama-society, into zemthandazo, but thina bobaba akukho la sihlangana khona. So le organization, ivision yayo ukubuyisa isithunzi sabobaba. Into esicelayo kubobaba ukuthi mabavele ngaphambili, bayekele ukuhlala emakhaya ukuze kuzotholakala ukuthi bangaka abobaba abalimalayo ngosuku, because ama-results abakhona sivela kabi singabobaba, kuthiwa thina sibulala abomama mara kungaka-check-wa nezizathu. So isizathu angesizazi abobaba bangakaveli, because if u-check-a i-statistics uthola sibala bo-0.18, kuyakuchazela ukuthi abobaba baripoti. So sicela ubaba bavele ema-police station, even kumakliniki baye, nakulama organization akhona ekuhlaleni wabobaba bavele ukuze sikhone ukuthi sincobe lempi. Okay, sanibonani, igama lami mina nguMapaseka ngakaMthiyari Sibongo. Ngisebenzela i-organization called Khanyisa Mahlalentabeni. I-office lethu elikhulu liseNhlazatshe, then lapha eGovan Mbeki sine-satellite office, sisebenzela i-Govan Mbeki at large. Into esiyenzayo, senza i-legal redress, sisebenza ngamalungelo. For instance, uma ngabe kuyenzekile wake wavula i-case e-police station, mhlawumbe umntwana u-rapiwe or umntwana uhlukumezekile, kodwa e-police station abayi-attendi leyo case, ungayiletha kithi. Thina umsebenzi wethu ukuthi si-check-e ukuthi ihleleleni i-case e-police station, ingayi ku-prosecutors, ikwazi ukuthi umntwana athole i-justice. Okanye kunomntwana ohlukumezekayo ekhaya, abamnaka abazali bakhe, i-child negligence, naloko siyakwazi siku-follow up. Okubaluleke kakhulu nokuthi uma ngabe kuyenzeka kuba kune-sexual assault ekhaya, umzukulu u-rapejwa ngumalume, then umndeni so decide ukuthi, you know what, asiyi-solveni as a family, which is totally wrong. I-case ne-case imele i-report so that ukuthi umnikazi waleyo case akwazi ukuthi athole i-justice. And we encourage a lot ukuthi abantu ba-understande nama-human rights wabo, u-understand ukuthi ungumuntu unelungelo from uzalwa, na ukhulu ukhula nalo. And also we need to understand ukuthi as sinamalungelo, amalungelo wethu ahamba nama-responsibilities and limitations. Kanjani ama-limitations? Uma ngabe kuyenzekile ukuthi umuntu mhlampe umbulele, ba-end up bathi nawe unelungelo, which is very true, wonke umuntu unelungelo. Hence sibone ukuthi abantu bayaboshwa, baphelele ejele. Yili ilungelo laloyo muntu osuke sekabulayilwe ngaleso sikhathi. Senza sure ukuthi wonke umuntu emphakathini uyayithola i-justice emfanele. Ngiyabonga. Igama lami nguNtomfuthi ngwakamgqalelo, ngisebenza e-PSASA organization. PSASA umele Project Support Association Southern Africa. We are based in Bethal. Our main offices is at Bethal. We've also got two safe spaces, one in Kinross, we also have one in Bethal. So the NGO that is dealing with HIV prevention, we are partnering with UAFSA, funded by Global Aid. So CPSASA, we are testing, si-deala nge-youth, adolescents, young people, boys and girls. Siyaba-testa, siyaba-enrolla, we are taking them back to care. Siyaba-attenda nasey'kolweni, masifike ey'kolweni, we do sessions with them, ama-health talks, o-GBV, sexual gender-based violence. And then the other thing that we're doing, we are also taking e-youth, since we are not working, some of us siyekele iy'kole, we're also giving them chances to get ama-learnerships and job opportunities. We are also partnering with the Department of Labour, bayakhona ukuthi babathathe and register them for i-job placement. It's not only i-testing esi-deala ngayo, we also have a psychosocial team, whereby i-psychosocial team sinaba-social worker wethu la ungakhona ukukhuluma khona iy'nkinga zakho and get help in whatever odinga usizo ngayo. Kwi-biomedical team siya-testa, siya-prep, siyabanikeza u-PrEP ovikela ingculaza. We are also giving them ama-contraception so that bangabi fall pregnant. Ya, ngiyabonga. Sibongile kuwo wonke umphakathi waseBhetali, kuma-stakeholders akhona, kubaphathi bamaklinikhi abakhona, ukuba kuthi sizokwenza le 16 days of activism ne-open day yaseMzinoni. Sibonge na wonke umphakathi ne-elderly, bogogo bebakhona, wonke umphakathi bawukhona. Sibonge kakhulu, umcimbi uhambe kahle, bangadinwa nakusasa. Sijabulela ukuthi ama-services abawatholile abasizile, nakusasa bazokwazi ukuthi nabadinga usizo bayakuphi. Sibonge wonke umphakathi.